Taamaallugu Poul Erik Christensenip takkuteriataarami qammaasoq. Suinniaat sui tamaani illit namminersorsinnaavutit ataatsimilluunniit tamaani namminersortunngorniarnerat suliatit ajoquteqanngillat pilerpara uagummi naluara qanoq ilillunga namminersortunngorniarnissallugu. Allagartaqaarputit. Allagartaqaarputit tassa. Kommunimut saaffiginniinnassaatit. Utaqqilaarlugu. Utaqqivunga, utaqqivunga. Taamaallunimi ittorput takkukkami. Pappiaqqami nassarluni. Pappiaqqami nassarluni. Naluara suna pappiaqqap nassarnera. Soqutiginnginnakku. Taakani nutarterifitsinni. Pilerpaanga suinni imaattoq. Ikilisaasugut sulisunik ilanngukkakkit. Kisianni aana pappiaraq. Nalornisungaana tunniutissanerlugu imaluunniit tunniutissannginnerlugu. Ajoqaaq. Illit nammineq aalajangissavat uanga aalajangernavianngilara. Tassa aperigaluarpaanga sussavimmi ila. Aperigaluaraminga sussanersunga. Taava akigakku. Illit soraarsinniarumma illit susassaqanngilaq uanga sussanersunga. Tassa taamatut akiinnarpara. Ani ullut 14 qaangiuppata tassa taanna pappiaraq taama imaqarsimavoq. Ullut 14 qaangiuppata asuussatunga. Nå, angerlarama. Uagutsinnut iserama nuliara oqarfigaara. Ullut 14-inngooq qaangiuppata suliunnaassaanga. Tassalu juullilerluni. Juulli qaammataa aallartingaalersoq. Nuipparami. Soorami pilerpara. Uanga namminersortunngorniarpunga. Qaami, tapersersussavakkit. Asu. Aniuga kommuni allaffianut. Illoqarfimmi fabrikkimut, napparsimmaveqarfimmut, Telemut, bankimut, oqaloqatigineqattaarlunga, oqaloqatigineqattaarlunga. Tassa aarimmi piareerlunga, bankiliarlunga. Akuerigaanga banki. Banki akuerigaminga. Qujanartumik. Taava fabrikki imaattornikuugakku. Tilbudiliornikuugatsigu fabrikki. Taavalu imaat Tele. Tele aamma tilbudiliorlugu. Taavalu aamma imaattoq. Napparsimmaveqarfik. Aamma tilbudiliornikuullugu silataa. Silataata fundamentia. Tilbudiliornikuullugu. Tamaasalu ajugaaffigisimallugit. Nuannaagaara taamanikkut. Nuannaarlugu assut. Tassa tilbudiliortalerluta nuliaralu marluulluta. Tilbudiliortaleratta. Ajugaasalerluta nalunagu. Taava paasileramiuk taassuma soraarsitsinikut uannut. Ajorsartittalerinni tilbudilik. Assut qinngarilaarunaraluarpaanga assut. Ila aallartikkama. Ja, naamik. Unammillerni ila konkurrence ila taanna. Nuannersorujussuugami. Ajorsartarlutalu, ajugaasarlutalu. Nuannersorujussuuvoq. Suliarpaalussuaqalernikuuvunga massakkut. Suliarinikuusarpassuaqarpunga massakkut. Nuannersorujussuupput. Ja massakkut utoqqasaanngorluni anniaatissat assigiinngitsut pigilerlugit ajorpoq. Kisianni ajunngilaq. Aallarteqqaaratta Erloqinartartorujussuuvoq ukiukkut suliassaaleqinartarnermik, ilaanni qaammatit marluk pingasut suliassaqarnani pisarami. Massakkut ukioq kaagillangajallugu suliaqartarpugut. Ukiut kingulliit ingammik ukioq kaagillallugu suliaqarpugut. Taanna ajunngitsorujussuuvoq. Ukua tapetilersussaavagut. Tamaasa iikkat ippuleqilaat listilersorlugit. Suinni Sisimiormiuuvoq 100 procentimik. 1956-imi inunngorpunga maani Sisimiuni. Sisimiuni apparsimaviani. Angajoqqaaralugit Saaqqakkut Saamualu. Taava ulluinnarni taaneqartarpoq aappaa Javvati, aappaa Saararsuarmi ulluinnarni taasarpaat. Anaanaga Maniitsormiuuvoq. Ataataga Sisimiormiuulluni. Anaanaga arnaq qiimasuugami, tassa immaqa uanga malippara. Nuannersoruna arnaq. Taava Saaqqamik taaneqaraangami oqartarami, saaraanngilanga saararsuusunga. Tassa saararsuaannaagami taagortarpaat. Maani nalunanngitsut. Marluliaqateqarpunga, marluliavunga. Marluliaqatiga maskiinaarbaateriuvoq Ilviarkimi. Ilviarkimiippoq. Uanga Suinnimut qalipaasutut ikiortiuvunga massakkut. Immaqa ukiut marluk qalipaasoreertoq suliffinninngaanniit asoorlunga aallartinnikuuvunga qalipaat naluillugu. Massakkut qalipaasutulli allatut sulisinnaallunga ikiortiuvunga taavalu allaffissorneq suliarisarlugu suliffeqarfitsinni. Tassa ullaakkut aallartikkaangatta sulisut ajortoriarlugit avitsitertarpugut sumiissanerluta, massakkut aasaanerani silamiittartorujussuuvugut silataasiuigatta. Aasakkut ulapittaqaagut, soorunami ukiukkut ulapikkunnaartarpugut. Amerlanerusarpugut aasakkut ukiukkut ikililluta uaguinerusut kisitta sulilluta. Kisianni ikiorteqallattaartarpugut soorunami amerlagaangata suliassat. Uanga qalipaasutut aallartippunga inuusuttuullunga, inuusuttuaraallunga. Tassa Simonikkut, Joorukkut, taavalu Kastiaallu. Taakkua ilinniarfigisimavakka qanga 70-ikkut ingerlaneranni inuusuttuaraallunga. Tassa nuannersupilorujussuupput. Aamma ilakkuminartuugamik imatut ilinniartitsilluartuugamik. Ingammik Jooru taassuma ila ingerlakkaminga assut. Taamaalillunga oqarfiginikuuara Suinni Danmarkiliarusuppit? Torpaama aamma sullunga. Ilinniariartorlutit qalipaasutut. Aa, ajunngilarmi. Taamaaliorniarlanga. Taava kisianni tappavunnarpunga efterskolerlunga sunaaffa, efterskolerteqqaarlunga. Aa. Taava tassa aallartippunga. Maanga Sisimiuni tikikkama uterlunga tappavaniarlu. Immaqa aallartisarnialeqqaarama maani Sisimiuni sanaartornermi ilinniarfik sanareersoq kingorna taanna Salleq atuagannguaq Sisimiut aviisia Sallikkut nuliama atuarsimallugu imaattoq. Qanoq taasarpaat. Voksenundervisning pilersoq. Aa, iluatiginngikkipara uanga qalipaasutut imaattornikuugama, ilinniarnikuugama naammasserusullugu assut qalipaasuuneq. Taava qinnuteqarpugut. Nuliaralu immersueriarluta qinnuteqarama voksenundervisningi. Kia eqqarsaatigivaa tigutissalluni. Tiguteriataarama. Taamanikkua Danmarkimeereerlunga 1989-imi, 89-imiuna Danmarkimi 87-imiunngikkuni. Danmarkimi ordblindehøjskoleqqaarama. Taava taamaaseriarlunga nunatsinni tikikkama 97-imi voksenundervisningertut taamatut. Tiguteriataarama. Qujanartumik. Taava pilerpunga. Atuarfiliaratta aallaqqaammut. Atuarfiliariaratta sanaartornermut ilinniarfimmut. Ilinniarfissarsiorama una imaattoq. Piiori qalipaasoqarfianut uteriisaarlunga. Immaqa uteriippallaaqigama orneriarlunga taassuma Kellip pilerpaanga: Illit? Suu, uanga. Assut illarami. Assut ilimaginanga immaqa qalipaasussatut. Pilerpara: Qalipaasuunikuuvunga ukiorpaalukasiit. Aat. Naammasserusuinnarlungaana ilinniarfissarsiortunga allagartartaarusunnermik. Aap, oqarpoq. Ataasinngorpat suliartorit? Ilaanarussaaq suliartussaanga, suliffissanut tunissagumma. Ilaana piareersissagakkit. Piareersissimaleriallaraanga pikani kussangasuni. Kussangasuni lejlighed ataatsimi sinittarfini. Qalipatassat natia aamma lakkissavat. Aap. Qujavunga. Tassa anivoq. Ullut 14-iunngitsullugit naammassigakku. Upperiumannginnaminga. Upperiumanngikkaa pilerpara. Upperiumanngikkuma alakkarniaruk. Alakkaramiuk. Qungujoriarluni. Tassa aatsaat inersimasut suliaat. Qalipaatatunngooq naammassereernikoq suliaat. Aajuna ilinniartunngorniartut. Tiimut 100 kronissakka suliniarit. Asu sulillunga aallartippunga tassa ilinniartutut. Ilinniarnera tamaaviat tiimut 100-oqarlunga ingerlarusaarpunga. Tassa soqutiginngilara kammalaatigakkumi aamma, kammalaasiukkakku. Taava pilerpaanga: Asuinni natermut sliderinermut ilinniartissavakkit, qaagit. Blokkinut aqqartarfimmut tappikunga ingerlallunga. Naterni sliderinaanermut ilinniartilerpaanga. Ilinniartitsisorigakku angut qallunaaq takisoorujussuaq, takisuunillu nujalik assut pikkorissoq. Taava ilinniartippaanga. Pingasoriartassavat tamaasa. Tamaavisa suliatit pingasoriarlugit naammassigassavatit. Assigiinngitsut pingasuupput sliderutissatit. Taava tassa angerpara. Aak, aana maskiina. Maskiinarsuaq tunniutileriallara. Taamanna 80 kilorsuaq. Maskiinat nutaanngitsut tamakku. Oqqimaangaaramilu. Ammalortuugami imaattua skruertagarsuullutik ikkuttagai skruertagaagami. Katiterlugu, katiterlugu. Ii, naammassigakku piareerakku. Piareeriarakku. Pilerpaanga taassuma ittoq. Uinnia naamik illiuni ilinniartittariaasimagunanngitsut taama suliaq kusanartigisoq ataatsimilluunniit. Tassa akuerineqarissaq. Ajunngilarmi. Asu, sanaartornermik ilinniarfimmukarpunga. Ilinniartunngorniarama. Uteriitsorujussuugamami uagut. Imaattut. Pilerpakka, pilerpakka. Tassa. Naamik. Ilinniartunngorniartungaana qalipaasitut. Takanani sanaartornermi ilinniarfimmi ningioqaramik arnaq qallunaaq. Eqqaamajunnaarigaa naatsiiat. Immaqa. Pilerpakka, pilerpara. Maani ilinniartuusinnaanerlunga imaluunniit qanoq. Takussavarput imaattoq ukua pappiaqqat takulaariarlugit. Pappiaqqat imaattorpaat, misissorpaat. Taava kingullersaallunga uanga imaattoramik, ornikkamik. Suinni illit maaniissinnaanngilateerlunilu. Pilerpara naamik uanga ilinniartoorusuppunga maaniissaanga pappiaraqarpunga ordblindimut allagartaqarpunga. Naak uagutsinniippoq. Aaniarup tuaviinnaq aappallakkakku tuaviinnaq. Tunniuppara kopia allaat, kopianut tunniuteriarlugu. Tassa ingerlavugut ingerlavugut. Pieriarlugu taanna taanna sanaartornermi ilinniarfimmi ningiorisarput takkuppoq. Suinni tamaaniiginnassaatit ilinniartissavatsigit. Qujanaqaaq pappiaraqaravit taali, taali tassa ilinniartissinnaanngorpatsigit. Taava qujagama, qujagaarama, qulliligunarpungaluunniit taamanikkut qujagaarama. Taava tassa ilinniarsinnaanngorlunga paasillugu. Tassami inuusuttuullungali ila sorsuutigiuarakku taanna. Qanoq inersimasunngornissara sulisartuinnaananga ila allagartaqalerlunga. Artornartoqartaqaaq kisianni aamma nuannersorujussuuvoq nuannaralugu namminersortuulluni. Sorsutassarpassuaqartarami, assigiinngitsunik ingammik aallarteqqaajulluni, sorsutassaqarnerusarpoq. Massakkut soorlu makkussimagatsigit, ilikkariartorlugulu nukissaqarnerulertarpugut, immitsinnut tapersersoqatigiinnerput taanna nukittussutigisarparput aappaa tunniutiinnangajakkaangat aappaa nukissaqarnerusarluni aappaa aamma taamaaligaangat aappaa nukissamik tunioqqaasarluni. Marluulluni nukittunerusarpoq, immaqa nukittoqqutigineruarpoq marluugatta. Tassa pivunga, pivunga, pivunga. Naammassigama 2001-imi qalipaasutut. Taamanikkut naammassivunga. Immaqa tamani pikkorinnersaallunga. Taama oqaatigisariaqarpaa. Oqaatigivaa immaqa ilinniartitsisuata tamaninngooq pikkorinnersaavunga. Takanani ilinniartuni. Taama oqaatigaa. Kisianni karakteriut assigiinnarput. Taarmik. Qujanartumik. Naammassigama. Bornholmimi sulilerama. Naammassereersimatsiarlunga attartoraminga Bornholmimi. Blokkit pikkua eqqartarfimmiittut, nutarteramik, nutartertut. Taava attartorpaanga tappavunga. Sunaaffa nuutinnialeraminga, nuutikkaminga. Kingorna eqqarsaatigisartorujussuugakku namminersulissanerlunga imaluunniit eqqarsaatigalugu. Imminnut tapersersoqatigiinnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Aamma uagut ukiorpassuit aappareeratta taanna ilikkarsimagunaratsigu, nukittoqqutigaarput tapersersoqatigiinnissaq taavalu sulisut, pitsaasut sulisoralugit, soorlu misigisarput Neriuppunga ilaannikkut ilaqutariiulluta sulisugut uagutsinnut tunniusimasorujussuarnik sulisoqartaratta. Taakkua ilinniartinnikuusagut sulisorigatsigit ilikkarnikorujussuusaratsigit aamma taanna iluaqutigisaqarput. Massakkut soorlu taamatut sulisoqarlunga ingerlalernikuullunga imatut ilinniarteriarlugit sungiusariarlugit aallartittarlugit. Massakkut tallimaapput sulisukka. Taava ilanngukkaangatta arfineq-marluusarpugut. Uangalu nuliaralu ilanngukkaangatta. Sukkasoorujussuarmik suleriaaseqaratta. Aamma kisianni kusanartumik, kusanarluinnartunik suliaritarpagut suliagut. Pipallataanngitsunik kisianni kusanartumik suliaralugu. Ila inummut peqqinnartunngorlugit. Taamatut. Pikkorissuupput sulisukka, nammineq ilinniartitarinikuuakka tamaasa. Nammineq naammassitinnikuuagut allagartartaartillugit. Nuannersorujorujussuupput, pikkorissuupput. Assut imaattoq qanoq oqassanerpugut. Ikiortigilluaqaakka massakkut. Nuannaartaqaanga ikiortigilluarakkit. Misigisartakkama annerpaartariarpaat qamuuna ilukkut nuannaarlunga taamatut tunniussisinnaagama, ila nuannaarlunga soorlu ukua inuit ikiorlugit, ikiortutut ilillugit ila naammassitillugit. Uattulli immaqa uteriitsigisut. Taamatut ila uteriitsigisut uattulli pisarpakka. Aamma namminneq uannut ilinniartunngorusuttaramik. Ila qujasarlunga ila ilinniartunngorusummata uannut. Taavalu naammassillutik. Assorujussuaq qutsavigisarpakka. Nuannertaqaat naammassitillugit. Qamuuna soorlu ima pikkoritsigisarput ilai kuultinik qalipaassiutinik tunisittarlutik.